Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। တို့ကိုးကွယ်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ဘာသာကို စော်ကား၊ ကျွန်တော်တို့မြန်မာအမျိုးကောင်းသမီးတွေကို စော်ကား၊ ကျွန်တော်တို့ပိုင်တဲ့မြေကြီးကို သိမ်းယူဖို့ကြိုးစားနေတဲ့ ဘင်္ဂါလီကုလားတွေကို ခင်ဗျားတို့ ဒီတိုင်းပဲကြည့်နေတော့မလား။ ဒီအချိန်က ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသားအချင်းချင်း ရန်ဖြစ်နေရမယ့်အချိန် မဟုတ်တော့ဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသား 135 မျိုးစလုံး နားလည်ဖို့လိုပြီလို့။ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam, dilottú dua. Allah taala hár ek báiyaindóre bála rakók. Aijja tarík óilde 29 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, onorár montú aijja yó házir óiyi. Kessú zoruri Rohingyar update goijjum buli acá gorí, yián to cúruttu hotá gorí fúniben jomma gorí hotá. Te yiánor babote iín fúnonor maksod óilde kessú hotá hoibolla. Tóile añára ziín niki Rohingya buli hoói, Rohingya añára Musolmanor nam di, añárar gaar mazé Musolmanor lou nái. Hotá buzí faijjó né? Íte ki hoitó sádde fúinno to. Añár decór mazé táile tákiyóre baade añáráre de asé ki gorér, soka gorér, basa bonzum, añárar basare soka gorér, folna gorér, Bangali kala kol. Ítarattú eçé dec nái, folna nái, dosana nái, héen hoódde, tuáñra híin no fúno niki Rohingya, inor babote kessú hotá hoibo. Ar báiyain, beca beci hotornak mamela. Ehón Bangladecór mazé tinnúa maiyafuare dhinzing goríyore héndilla Bangladecór fulice, armiye, héndilla Bangali ókkole, héndilla Mog bagi, Mog bagi ziín niki, ki hoóde, Kuki Sing ziín asé, iínore Bandorbonor mazé, Kakrasorir mazé mari félaiye hoódde, héndilla kessú hotá Mog bagir midiyar mazé tuledde, iín kessú dahá zar báiyain. Hotá buzí faijjó né? Mane dhinzing gorí tinnúa maiyafua bóle mari félaiye, hone lekédde Mog bagiye. Hone maijjé dé Bangladecór senabahini maijjé héen goiyóre ki gorér, midiyar mazé lekér. Hoógga midiyar mazé deikké báiyain. Tóile inor babote kessú hoiyúm, Lamattú uggúa añárar bái, Malaysiar mazé táke, kessú hotá hoiyé olfo gorí, iíno aññí onoráre tulí dóijjum, hotá aññí nize lamba no goríyum báiyain. Tóile olfo gorí hotá hoiyúm dó. Hás gorí social mediar mazé zedún niki Arkanor hók sóol, añára hók loiyúm buli hoói, Bangladecór mazé zebábe endilla añárar murubbi ókkole zosba ókkol dahár, 8 bosór zosba daháiye aijjó no óne onoráttu. Hoóñtte goríba de, añára jihad goijjúm, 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 hoóñtte goríba de. Óre Arkanor mazé jihad gorón no né. Te hoóñtte goríba de, añárar Arkanor hók añára hámaka loiyúm, héen hoódde ze murubbi ókkol asó. Ar nam no loile, nam loile, ete goijjé mane zabi de tolla. Arkanor bútore nizor zan male ziner foranore átot loiyóre Arkanor mazé hókolla ham goródde hín tuáñra no dekó niki? Tuáñra banare Bangladecór kemor mazé añára ham goijjúm, duniyattú bisar maiyúm, añárar bisar duniyare diyúm, héen héen gorí táibo de, ho bosór diba ar bisar? Há? Onoráttu fusár loite saidde, tuáñrar hálot ókkol ere fúni diyo. BDB ókkol maincé de din ere onorár moto tuli no dóri ki onoráre attack goijjé, one zabi de attack goríbolla no sair, onoráre buzáibolla saidde. Onorá Bangladecór DRO re bana, dimi sising gorí gorí ere dhoóñr dhoóñr mojlis gorí gorí bana, tuáñra añárattú hók luwa foribó híyan, luwa foribó hoódde híyan niki tuáñrar hók? Te luwa mari mori luwa foribó de híyan onorá no zano né? Tuñí goríbolla cesta goró. Cúkuriya gorír bái, ene ehón Bangladecór hálot beca beci nazuk. Mog bagi ziín niki asé, iínor uore Bangladecór senabahinir uore anzam ókkol tuli der, ar Bangladecór senabahini pablik ye hono sai no tákibo, dua goró. Ar Rohingya zati ziín asé, híin ó be careful, huciyar, zetunor mazé dhak mare, etunor mazé tuáñra fisóttu lok bái héen goiyóre tuáñra tíaiba buli acá gorí. Arkanor no goitté, añár hísabe añár demage. Arkanor mazé añárar bái ende mare, tuáñra zodi Mog mara foredde óile age Bangladecór Mog híin furai faijjé zodi gile, tuáñra Arkanor mazé nezat faiba de. Arkan Bangladecór híinore zodi norom gorí no faro, honó októr mazé tuáñra Arkanor Mog híinore norom gorí no fariba. Ehón lula gai goródde óile Mog bagi thaim ibár mazé tuáñra bekkún lamo na. Hotá buzí faijjó né? Mog bagi hoóde híin fool ói giyé hoóde tuáñra social mediat bóli só na. Fottí midiyar mazé bana, fottí ze honó Bormar midiyat de, Mog bagir midiyar mazé bana hotá yián solodde honnán hoór né. Arkan Rohingya Salvation Army ye óre gáñthi gobza goijjé de yíanor babote RSO, ARSA mariyóre de asé, añárar ki aite no de, añárar hote gáñthi gorí félaiye, pablik ókkol marer héen hoódde bana hotá yían tulódde. Te héilla tulódde thaimor mazé onora bana Bangladecor kemor mazé bana miting gorí gorí táiba de ni. Ar hoóñtte goríba de tuáñra, ar ham hoóñtte goríba. Ekkána gorí añáráre buzái diya na, tuáñra goríba de hoóñtte, tuáñra to hoódde añára beci cúkuriya goijjí, fúnir, tuáñra to hoódde hók luwa foribó, en gor, hoóñtte loiba de ar. Arkanor mazé dui sair zon, fañs zon to hók gor asé de, híin fúra felaile loiba de na. Cúkuriya bái, ene onoráre hotá hoilé lamba ói zaiboi. Ehón Bangladecor hálot beca beci nazuk. Muúmikká hondilla ó Allahu alom. Ín añára zan zamaga no zan de giyé goi. Tóile yíanor mazé onorá beggúne sók rakíba. Ar bari gorí onoráre kessú social mediar mazé añárar murubbi ókkolore kessú hotá hoité mone hoór báiyain. Honó báiyain de honó murubbi ókkole guccá no óiyo. Hás gorí masala añára así de decót yíanor mazé ekkán beca beci problem ikkán óiye. Tóile yíanor babote onoráre kessú murubbi ókkolore hotá hoité mone hoór. Añárar zedún niki sóorar báiyain asó, Malaysiar mazé onoráre olfo gorí mui uggwá cóñço manúic, obuza manúic, toóu zodi morgán hók ófan lagilé loiba de, behók ófan lagilé no loiyó báiyain. Example onoráre hoitó saidde, Allar waste meherbani gorí onorá ziín niki ocánti óiyo ar anbon óiyo de báiyain zetará asó, onorá zedún sura komitir murubbi ókkol asó, onoráre añára hátot fót dóri maf sair, meherbani gorí onorá murubbi ókkol zodi sede bede górot bái gile añárar hók ham ki ói zaiboi, muúmikká loi zai no fariyum. Toi hosúri ezzonor no, e háte engori tali no fúçe, beggúnottú asé hosúri. Añáttu hosúri nái, hé no, añí hoi no faijjum, añí honó saf sutura bála manúic, hé no, añáttu yó hosúri asé, ar ezzonottú yó hosúri asé. Te hosúri hosúri híinore maf gorí di, nizor decótta báiyain, fai farilla báiyain, nizor beggúnor hók tuwai di. Iínore zodi añára milamici gorí zodi muúmikká ham gorí fari zodi gile, añárar hamman muúmikká zaibo, onorá zodi eddúror mazé zar zar gát ete zodi zora zora óibolla sóot zodi gile, honó ottór mazé Arkanor hók foriyan onorá loi no faribá. Tuáñra entú mecinot tel dile, tel dile mecin sole de, tel no dile mecin no sole. Mecin bon ói zagói. Mobil diya fore, tel diya fore, ere dhoilla dhoilla faní diya fore, dhoilla dhoilla ekkán mecinor mesal didde onoráre. Tóile añára tuáñra zodi ze zendilla goríba gorógoi, añára to torá kam no lager, hé, zodi añára zodi fura Rohingyar hamore tuáñra matár uore loi de, hé, zodi ar moto maramari zodi fela de, zodi gile honó ottór mazé iín tuáñra ki gorí no faribá, Arkanor hók ore tuáñra muúmikká ni no faribá. Barbar hoóir onoráre, fas zat ode, zatir bútore, bafor bútore, báiyor bútore fas zat ode, matamati ode. Híinore mili zaga forede, mili zaiyóre ode ode rastar mazé aá forede. Hotá buzí faijjó né? Tóile yá ekkán hotá. Ar dusra lombor mazé báiyain honíkkar attack gorí de no, honíkkar hoitó saidde no, ar damage zeddúr lor. Wallah billah tillah, iín añára honíkka hotá hoibolla hoitó no, hálot dekíyore hoitó tuáñrare. Zedún Malaysiar mazé sura komitir báiyain asó, ar Arkanor bútoror foikká óiyore ze báiyain de hotá hoór, e Malaysiar surar komitir foikká óiyore zetará hotá hoór, ekkán hotá onoráre añí cóñço hísabe beyadobi óile maf gorí diyo. Tuñí ibáre fosúr bondor, ubaye tuáñre fosúr bondor. Endilla gorí gorí añárar muúmikká mamala fáisala óibo lage né? Hé? Onorár bisar gán onorá goró sai. Ziín Arkanor bútore mujahid asé, hétarar fokko óiyore hodún tuáñrare tez marer. Tuáñrar fokko óiyore hodún tarare tez marer. Endilla gorí gorí Rohingyar hók fá niki? Te hétolla meherbani gorí Allar waste ezzonore ezzone théla théli no di, hás goríyore. Tóile tuáñra gail dor, tuáñra ibáye hóraf banor, ubáre ibára hóraf banor, héndilla banai banaiyore tuáñra honó héndilla gorí gorí muúmikká honíkka héndilla nizor hók ore loi faijjé de héndilla honíkka deikkó né, ettefak sára. Honó ottór mazé loi no fare. Ar ekkán hotá. Ziín niki añárar zibá niki bocó bocé Ataullah sáb asé, ibár bái uggwá Malaysiar mazé asé, añárar Cék Omor sáb. Ibá har bái? Ibá Háfez Ataullah sábor bái. Háfez Ataullah sábor báiyore, Háfez Ataullah sábore zendilla muhábbot gorá foré, manúic ibáre yó muhábbot gorá foré. Ek lombor foila far. Dusra lombor mazé Háfez Ataullah sábor fuain ziín asé, hátarare muhábbot gorá foribó. Tuñí ezzonore muhábbot gorí fuaindóre lati maribá, fuaindóre gom tuliyóre báiyore lati maribá, iín honódin kanunor mazé lowa no za báiye. Ibá cúddor bái. Ek gal lo. Tóile tuñí híbare galali gorón mani Háfez Ataullah sábore galali gorón. Háfez Ataullah sábor fuaindóre galali gorón mani, Háfez Ataullah sábore galali gorón. Tóile héndilla gorí gorí tuáñra beggúne hotá hoité ki hoó, añára Háfez Ataullah sábor hotár uore así, Háfez Ataullah sábor hotár uore maniyóre ham gorír. Háfez Ataullah sábe ziín manúic tiyag gorá diyé, híine ham gorón né Arkanor mazé, ítara ehón eri din no zagói né. Te yían aró saá foribó, zibá niki añárar Malaysiar mazé añárar Sheikh Muhammod sáb asé, íba Háfez Ataullah sábor bái, íbare yó tuáñrattú zeddúr fare, hé Háfez Ataullah sábore zeénle izzot goijjó, íbare yó izzot gorá foribó. Yían na insaniyot ludain, ludain, yencemu, yíanore yencemu hoó de. Te onora zodi ek titri hotálla zodi ekzonore ekzone thaik maron, ekzonore ekzone Mogor dalal banon, iín kanunor mazé lowa no za de bái. Allar waste onora añárattú akol demak beci asé de bái, no só. Hotá hoidde yíanore bafo, gom gorí bafo. Añára gorídde yíanor mazé ki fura koumoré dábba foribó, ki dábba no foribó? Añára ekzon duizonolla zodi fura koumoré, fura 40 lak koumoré zodi dábba foredde óile añára ham gorídde ki bála ór, ki hóraf ór? Yían saá foribó. Añí ubáre gom banai, tuáñrare hóraf banai de héilla no to. Beggúnottú hosúri asé héen goijjó saidde. Íba insán, añára honó nobir zomanar, sáhaba keramor zomanar manúic no. Añára ahéri zomanar ummot. Añárattú gollot asé. Añárattú gollot tánore félai di sóiyi gánore luwa foré de. Mumin hára hoó de. Uggwá fozza de, iye beggúnore milai diyóre báiye báiye ettefak hoó de, híine Kuran edde hádis tuáñra beggúne zano, zidi murubbi asé, tuáñra Kuran hádis buzó de, ere bútore no niki? Hotá buzí faijjó né? Te etolla meherbani gorí Allar waste zedún murubbi asó, Saudi Arabot asó, Malaysiat asó, Amerika asó, Australia asó, Canada asó, muúmikká aiyó, tuáñra ze fari óibo, goi ham goró, ham gorá foredde. Ekzonore ekzone attack no gorí, muúmikká ham gorá foredde. Añárar hók gorá foredde. Zodi ham no gorí, bana bor bora bor bora tákile, hók luwa foribó, hók luwa foribó, yián gorá foribó, añáre inda diya foribó. Héndilla hoói zodi táko, zodi bole honó tamma de tuáñra, ya asé de híyat tuáñra nothing, dar, ta sora zaiba gori. Te hétolla bazi ól boddol, Allar waste meherbani gorí, onora zedún murubbi ókkol asó, tuáñrar maze átar maze for dóri hoói, báiye báiye ókkol boni zogói. Tuáñra hoijja fosá no diyó, ekzonore ekzone, añí Háfez Ataullah sábor fuaindóre yó keéngori hóraf hoitam, báiyoré yó keéngori hóraf hoitam, híba bábbi cúndor bái, uáiye zonom di fúçai, ebang gorí fúçai, ede 8 bosór mehénnot gorí, 12 bosór mehénnot gorí, híbar haiyat de, híbar demak, híbar haiya udda ede borbad de félaiye, híbar zindigi ba life borbad de félaiye, fuain manúic híbar Allah, tonzim híbar Allah bóli, ya, hítarare keéngori tuáñra fit diba. Hotá hoóidde yíanore gom gorí cúndor gorí báfo. Báfe endi hotá zodi sóiyi hoó lagile loiyó, ar zodi félai diya forot dóri félai diyó, hóraf gom félai di gom loiyó. Ar hotá óilde Kuran edde hádisor maze hoijja fosá de de híinore milai diyóre, milai diyóre bútore aní fare de híba muminor bútore ek hoó de. Te tuáñra híin beggún foriba de, tuáñra híin beggún goriba de, tuáñra zodi no mano de gile, Íba ar tuáñra añára hoónde hoitám, añára tuáñrare sual gorí faidde, tuáñrare giya gorí faidde, añára ek dui takka diyé né. Hotá buzí faijjó né? Añí onorare barbar hoóir, zedin Háfez Ataullah sáb duniyattú fúrai zagói, edin añárar abas ó bon ói zaibo de. Ere bútore abas bon no óibo honó tamma de. Lewajhillah, lillahillah, Allar waste. Ubare yó añára fiddi no faijjum, ubare yó fiddi no faijjum, beggúnore mon dui, añárattú ham gorí yóre zaa foribó de. Tóile bái, cúkuriya, eddúr óile yián buzí faijjó far. Dusra far mazé uggwá báiye yián tó kessú hotá hoiyé, ar eçé cúruttu hotá bari gorí bidi bidi de. Ite ki hoódde hoór né? Bangali ókkol tuáñra dec niki, ar tuáñrar eçé giya niki? Corom nai. Añárar basa loiyóre tuáñra ki goró, soka goró? Añárar tuáñra Bangali lomiyo, folana lomiyo, dosana thaij mari mari hotá hoódde tuáñra híin loi de honó tamma de tuáñra bidi banai de nai, hotá hoiyé de nai. Te bana ekkán zano to, añára to hók luwa foribo. Añárar iba endilla, añárar tonzim endilla, buwa tonzim endilla, héen hoiyóre bana bidi bidi tulo de dahá zar. E hoótte goriba de tuáñra, añára no hoódde no fari. Etolla bazi ól boddol, Allar waste meherbani gorí, eco kam inottú bad do, onora giya goró. Balair maze aiyó, beggún ettefakot aiyó, ekzonore ekzone rahám goró, ekzonore ekzone kodor goró, lamba cura hotá, ín félai diyo. Ín gorí añára kessú gorí no, aijja 8 bosór óibo, ekzonore ekzone galali gorí félailam né, kessú gorí no félailam né. Honikka honikka kessú gorí no fare, muúmikká no fare, aró 8 bosór no, tin añctho 24 bosór óileyo, ekzonore ekzone galali gorí, ekzonore ekzone attack gorí, muúmikká añárar hók aní faijjum hoódde ín beca beci dure báiye. Te etolla meherbani gorí onora, eddúr óile fani yián buzí faijjó, dusra fanor maze, yián to uggwá añárar báiye, kessú olfo gorí hotá hoiyé, iín ekkán gorí onora tani lo, tani loile onora buzí fariba. Fúnilo, Toi íbaye hók hollá hoódde ri, aññí zendilla hók hollá hoór, íbaye hók hollá hoódde. Hotá hoói faijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar ekkán hotá hoóide mor báiyain, onora 1 mac, 2 mac, 3 mac bade bade Bangladecor kemor modde boro boro de asé, demonstration ókkol goródde asé, horotal ókkol, senepra ókkol goródde asé. Toi híinor modde mataile onora no aiyó de no, beca beci manúic ókkol aiyór házir ó, házir ó de yían tuáñrare edún manúic ek zagar modde dola gorí aré añára sai farir de yían cúkuriya. Dec añára dec bidece tákileyó onorár video, onorár zuban fúni farir, onorár video sáte añára dekí farir. Yían beci cúkuriya gorí. Ar dec tuáñra nizor koumor hók olla abas, dec hók olla azadilla abas tulódde óile, sóiyi abas tulódde óile, tuáñrar matár modde diyan main táa foribó. Ekkán ede duniyare buzá hazaiyare nizor koumor uore zulum óiye de yían duk cúk buzón. Yían de asé añárar koumore zulum hoddúr goijjé de Moge adde Bormaye miliyare. Yían ede asé, yían de asé ICC re, ICJ re, Argentina re, endilla dhoóñr dhoóñr High Court ókkol asé de yíanor modde hámica Rohingyar torfóttu report ókkol tuli dóron, zanon, yían Rohingyalla bála asé, faida asé hom. Arekkán ede, nizoré nizottún strong ówa foribó de, male samane powerful ói moidanot zai lorai gora foribó de, yían honó matár modde golai etó nai óne. Yían óde hámaka raká foribó matár bútore. Fúde duniyare bisar diyum adde duniyaittú hók loiyum, duniyaittún hók magiyum, international ottú hók magiyum hoódde yían. Magat tái faribá, kiyamot aiyé fán. International or de asé ziín niki, de asé giya ókkol asé, lawyer ókkol asé, ukil ókkol asé, héndilla de asé mane ki dhoóñr dhoóñr raza montiri ókkol asé, hítara honó tuáñralla Arkanor modde loo dito no zaibó, jihad goitto no zaibó. Añárattú loo diya sára, jihad gora sára hók foni nái, duniyare bosóttiya buzái faribá, kiyamot aiyé fán buzái faribá, ítara fúni táibo de. Ítara yar age fúni táiye de, ya aró buzáile fúni táibo de, sar motté buzáile fúni táibo de. Fáisala hoótte óibo, ar fáisala ín Bormar military yó no mane, zibá gó Mog bagi hoór ítara yó no mane. Mog bagi yó kengó de, Min Aung Hlaing yó kengó de. Bormar military zalem government or Gong Song Min Aung Hlaing hoóde yó tuáñrar baforé bisar diyó, tuáñrar bafottú hók magogói, kengó de. Ar uggúa zibá niki Mog bagir Thromi Naing asé, íte yó hoódde de asé, tuáñrar baforé bisar diyó no ni, hók kentú magogói, eçé tuáñrar hók nái. Arkanor zobinot tuáñrar hók nái. Yián age Mogor Rekain bin accíl, yad asé Mogor Rekain ókkolor Nainge dec ói giyé goi. Eçé tuáñrar honó hók nái. Tuáñra Bangladecóttu aiccíla, Bangladecót giyógoi, nizam mail táko Bangladecót. Hén hoiyar de asé, 12-13 lak ziín Rohingya ókkol refugee boinné de asé 2017-ot. Yar age lóti foijjonto. Iín beggúnoré Bangali banaibólla de asé, ótode Thromi Naing hoódde Mogor Gong Song. Itará yó hotá iín hoódde. Ar Min Aung Hlaing yó hotá iín hoódde. Tóile añára onorattú ki international ottú hók magi magi boi táile gom óibo? Naki añárar right ore añárattú de asé faibolla buli moidanot zai jihad gora foribó, lorai gora foribó, kafer kuffar ókkol loi, Mog Borma iín loi lorai gora foribó de naki áttani tani hórat mai mai boi táile gom óibo de yián onora báfi ore buzí faror. Toi fottí mace mace zodi dhoóñr dhoóñr meeting goródde óileyo, duniyaire boro boro media de asé, mane ki special ókkol diyare zanódde óileyo, inde bone bot boraiyare fañra cere no fúno óiye de, hóde endilla tal óiye. Añárattún biyaggún Arkanor zobinor modde mujahid boniyore, ARSA boniyore, ekmatro Mog bagi óibar sak gori fela foribó. Dui lombor modde military hóde ibáre ar motto Arkanot aiyóre hókumot goitto no diya foribó. E diya duwa zalemor loi mukabela gorí ar zodi añára ziti faijjí óile Arkan añárar. Eçé honó duniyaire buzá no foribó, honó duniyaittú hók maga no foribó. Onora edún manúic dola ói faror, uggúa mitingot aiyóre, 10-20 házar, 30 házar, lak foijjonto manúic aiyóre dola ói faror. Héntu basi 20-50 házar gua manúic Arkanot zaibolla toiyar ói no faro. Zebá ende Arkanor zobinor modde mehénnot gorer, Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingyar mujahid ókkole, tarar fúañti zaiyóre tuáñra de asé himmot di no faro, bol di no faro, modot gori no faro. Kom se kom baran di dito zani faro, behazor zetará asó ítara, Házor zetará asé, bol cókti zetaráttu asé, rotó asé, boló asé, juaniyó asé. Faár uore ekkú duñr uçíle ami faribá de endilla bolola manúic asé. Tuáñra zaiyaré Arkan Rohingya Salvation or átor mazé zaiyaré, tinnin di baitiyaré tuáñra Mog bagiloi mukabela goró, zenéki ARSA ye gorér. Rasta yián baade honó oinno zuwa asé né Rohingyar hók faibolla? Rohingyar hók faibolla rasta ekkán asé de, Arkanor zobinot zaiyaré e kaferor loi mukabela gorón sára de ar hók foni nai. Zibá niki ARSA ye gorí zar. ARSA ye de asé mane ki gorí zar de, alhamdulillah. Kamiyab ór héndilla kalla, Rohingya koumoré zulum goijjíl de Mog ókkole, kafer ókkole, inor bodola Allaye suk dahá loi dahá batte só. Tó tuáñra zaiyaré aró taráre bol dogói, añára aró beci kamiyabi ói, kamiyabot foóñsi faribá. Añárar koume añárar hók faibolla, azadi faibolla rasta kúli aibá. Ekmatro mara sára rasta no kúlibo. Mariyóre Rohingya koumor azadir rasta Rohingyattu kúla foribó. ARSA boniyóre. Oinno uggúa party loi de tuáñra boi no táikko, sai no táikko. Ziíne onoráre 40 bosór, 50 bosór dóri duha de asé. Duha híinottún basi tákiyaré sóiyi ham ziyán asé, yián goríbolla kucíc goró. Ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé gorí zar. Onorá deikkó Mogottu beci bol óiye fán goijjé de, hása Mog bagi ó diba. Beci bol óiye fán goijjé. Lekin ARSA cíkkar mazé kessú no ó. Ze honó zaga zaga mazé Mog bagi ó diba, ARSAr átor mazé mair hádde, moredde onorá dekór. Tóile bol hattú beci? Macállah, Rohingyattu beci yián gó na. Yar agottú dóri añára endilla zodi Mogol loi zodi Bormar loi zodi larái goittám buli tóile añára dhoraitó de. Te yar age larái no gorí de tolla buli añára no dhora de, añára zulum gorí faijjí de. Te ehón añára zulumor bodola loi bolla ze añára zodi lak hañsá hañsí zodi fous ói faijjí de óile Arkanor zobinot Arkan añárar no ni. Héçe Moge hókumot gorí no faribó, military ai no faribó. Honikka hókumot gorí no faribó, Rohingya faribó de. Héçe Rohingya hókumot gorí faribó de héçe, ar foriyattu kella hók maga forer, no de hotá. ICC re, ICJ re, iín ar kessú buzá no foribó, zar hók te faibolla ham gora bolte moidanor mazé ham dur. Fúni faijjó onora, alhamdulillah, yián to murubbi sábe kessú hotá hoiyé. Cúkuriya gorí hár ek báiyain, maa bóinain, baf báiyain. Onora zedún asó beggúne fikir goró de, tiañ lla de foicá lla no. Ekkána gorí lori sori faijjé, zane ekkána tura mura elóm zane faijjé buli kessú Bangladecóttu baár kúle decót zaibolla dar foror, kintu kessú Canada zaibolla dar foror, Arkanolla hone ki no fabor. Í hone goríbo de, tuáñrar hók hone dibo de, tuáñra hók de ki, añára hók sair, hók sair. Hók sair, hók de hétara, kintu tuáñra hók sair hoi hoi Barmikká zorgói. Te tuáñrar hók tuáñra hone loi dibo? Te hétolla meherbani gorí, dil mone hazitti gorí, Arkanor bútore ham goríbolla toiyar goró. Incállah, to Arkanor mazé aiyó, Háfez Ataullah sábe ziín fuain fuain banai de hín aiyó, dañriyóre tíai giyé, tíai táikke. Te ite dekí de tuáñra tarare hoó de age din modot goijjó, iye modot goró. Muúmikká incállah loi zai faribá. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár maa bóinain, baf báiyain beggúnore ettefak gorí de, ettehadot aiyóre nizor hók jamaatore support goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya zanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.